Ärev aeg ja protestid Eestis. Esse alustab. Me tagastame võimu rahvale. Kutsute üles erru läinud kaitseväelasi, et uut riiki luua. Absoluutselt. Kuidas te läheb sellega? Meil läheb väga hästi. See käivitab inimestes üles hirmu, hüsteeria ja kui ta on ju väga lihtne juhtida, ennast järgima panna. Aga mille pole siis teie protest näiteks tänaste protestidega erines? Meil oli ikkagi selge eesmärk. Prantsuse kolleegid vaatasid, millest te räägite? Meil on iga nädal umbes tauline mäsu. Esse, teisipäeva õhtul kell 8, Kanal 2.